Uroe nyoe ka na fatwa ulama Aceh. Peue geufatwa meu'en chip hareuem. Hasil daripada chip hareuem. Fatwa ulama Aceh. Soe ulama nyan? Gurée-gurée chik geutanyoe seperti Abu. Le that gurée-gurée geutanyoe hana mungkin lôn hitungkan satu persatunya. Geuduek, geumupakat, geuneuk rapat, geumeurapat, geulab Al-Quran, geubuka hadis, ijma ulama, geukalon kias dan sebagainya. Geucok keusimpulan lé ulama geutanyoe ulama Aceh, meu'en chip hareuem, hase dari chip hareuem. Tapuwoe hase nyan tabi keu peurumoh teuh, nyang tabi nyan harta hareuem. Tabi keu aneuk teuh, ipajoh lé aneuk, aneuk nyan pane aneuk hareuem. Ipajoh harta hareuem. Maka harta hareuem nyan nyang tapajoh, itamong lam pruet meusaho lam tuboh. Singoh di akhirat, ureuëng nyang pajoh harta hareuem nyan, hase dari meu'en chip nyan, kumbong pruet, raya pruet, teusiksa, beureutoh, meudeurita.